W poniedziałek rano wybuch eksplozji w historycznej synagodze w belgijskim mieście Liège spowodował uszkodzenie okien w okolicznych budynkach. Policja potwierdziła, że wybuch miał miejsce około godziny 4 rano i nie odnotowano żadnych ofiar. Premier Belgii Bart De Wever potępił ten incydent jako akt antysemicki, stwierdzając, że takie ataki stanowią zamach na podstawowe wartości narodu. Burmistrz Liège, Willy de Meyer, podzielił jego obawy, dodając, że konflikty zagraniczne nie mogą być importowane do Belgii. Belgijska prokuratura federalna poinformowała, że prowadzi śledztwo w sprawie wybuchu w związku z możliwymi oznakami przestępstwa terrorystycznego. Synagoga zbudowana w 1899 roku jest punktem orientacyjnym dla lokalnej społeczności żydowskiej i służy jako muzeum poświęcone dziedzictwu kulturowemu.